Hai, rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia gital vlog video-na. Na·simangnaba vlog video-rangko ra·bagijan ru·utjok, adita sal jarang ong·jok. Unigimin da·alde anga na·simangna gital vlog video-ko ra·batenga. Aro ian bachi re·anga, bachi roanga, ukode thumbnail-o aro title-o niken na·simang ma·siamo. Ian Rangsaparachi roangna am·tenga. Demna mikkade wana am·enga, wama wajaoma rama tong·sarangosa ma·siagenok, da·o dipete salba naja mikkaba waja dake dongenga. Bemen anga an·tangde ia Rangsaparachi roangjok, re·angjok, indiba da·o ua biaprangko on·tisa upgrade ka·dapaha inenga, dingtang dingtang dake taridapanirang dongaha inemna nikna man·a. Unigimin ian nokni mandeba nikkuja aro jonggipa nogiparangkoba on·tisa nidila gita inemna da·al re·angtaina am·enga. Da·o niangna ramarango bano mikkarang wajagenchim ong·ode mesokangnamo. Indiba uchi sokangemna mongsonggipa bakkode an·ching niken. Indiba re·angmitingrango banoba banoba heta tongtang gatang maiaba dakgiparangko mesokangnaba donga. Indiba mongsonggipa bakde uande ia video-ni title-de ian Rangsapara, Rangsaparachi re·angemna an·ching niangna jeko nika urangko na·simangnaba mesokatgen. Beben batanggimin video-ba bang·a manderangan nikaha nikade. Indimangba Rangsapara songko ba ua je je biaprangko nina nangachim, namachim, uarangko da·o aditan upgrade ka·dapaha ine nikenga. Unigimin an·tangba nitaia gita aro nokni manderangkoba, jonggiparangkoba nidila gita re·angtaenga. Hai, da·o an·ching niangna da·ode gario napangna skang nisokainajok. Ia saksade re·na sengtingtingen tusisrangjok. Babu. Re·na sengtingtingen tujok da·nang bede. Au, ua. Chingni gari sokbajok. Chingni gari ningon nokni gari ong·ja. Bhara garisa. Bhara ra·esa re·ang ianina. Ian nangni ripengni garian. Dipangkor Hajong. Ia saksa angni jonggipa. Iarangde skango video-rangoba nakata, iade. Maiminga nangko aganatbo manderangna. Kratcha·gok. Arbo che sakgni. Ki·sangchi donggipade uan saksa jonggipa. Da·ode chinga inon re·angnok. Ian nangni ripengni garian, chinga skango skulo apsan poraia. Bini bimingkode Dipangkor Hajong ong·a. Dikimna bia da·ode digen gari salenga, maiba private bhara. Jemangan contact ka·na sikachim, sepangjoloni bachibarang private reserve ra·na sikenchimode, ra·na man·gen, number-ko anga description-o ra·na. Mana? Description-ot dim ami number-ta, jebilak ia amar ওচৰৰ পৰা, ching sepangoni, ia Damra, Dudhnoi, Damas, Dainadubirangoni private reserve-rang nanggenchim ong·ode, biko contact ka·na man·aigen. Sakgni, sakgittam, sakbrirangni seat capacity dongamo. Ian biade Bakrakuttini ong·a, Bakrakuttioni. Bina binon dongenga, bimna sahubrang nangode, contact ka·na man·gen, number-de description-o, screen-oba mesokatenga. Babu, hai napangbo. Tusipaengachim da·nang. De, tomari rimbaia. Babai ne, babu. Hey. Ga·suama babu? Ia, dolong ga·suaha chingni dolongba da·ode. Ekdom chakachak. Mikka waimina aro iarangko su·galak dake rongtalbate nikjok da·ode. Aro iarangoba vlog on·manaha. Mijarangode vlog-ba on·kujachim, da·ode vlog tlog gimikan matchotjok. Rangsapara songni giminde bang·bata manderangan knatokengnok, ma·sitokengnok ine anga chanchia. Ian Rangsapara, Assamni Goalpara district-ni Agia sepango donggipa song damsa ong·a. Jean 2016 aro 17 bilsini gisepo Assamo Cleanest Village inemna award-ko man·gipa ong·a. Una agreba Goalpara district-ni gita, district level-ni gitaba man·a. Unigimin ia songko aditan niksengangaha aro Biapan namen rongtala, rongtalade. Re·anggipa changoba na·simangna mesokatjok aro bang·ade dakgipa videorangko tarigipa. Indiba ian da·alde dingtang mancha nokni mandeko aro ia jonggipa sakgni donga. Isongko rodila gitasa re·angtaie niaenga. Aro biaprangko on·tisa upgrade ka·dapaha inemna nikna man·enga videorangko. Uni giminsa an·tangba mesoka gita aro re·angtaie nia gita aro na·songnaba mingsa. Da·ode chinga Dudhnoi town-ona sokjok. Rama silengade. Bolrang rimit rimit, tangsek tangsek dakenga. Rimitgiparang rimite dongenga. Mitamrang gital ritimbagiparang tangsek gilgil dakbaenga. Oh. Rasijok ramade. Iarangoba koila a·kol donga. Meghalayachini sokbagiparang iarango dane dane donenga. Truck-rangko nibomo, ia pindap pindapesa ra·bane truck-rangon. Aro bang·a uchi. Indiba anga mesokbajajok uchide. Da·o iano koilarangko danengjok. Bachi re·enga baba an·ching? Bachi re·enga? Ha? Bau bhat? Alu bhat. Oh, bhat kali. Ge·gittam donga. Nai, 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 dise to, dise. Bye bye. Guys, network. Ya. Krishnaio bi·am rikaiasa indake, ia nakmonikora. Ia Krishnaio dolong gital tarigipa jam ong·a. Gari neng·take dongdamna nanga. Uni gimin da·ode ianona re·bae re·baemna bisong chance man·e aro indake gilna. Aiao. Ia dake jam ong·e dongao bisong tanga gilna chance man·jok. Ia gita dolong tariengaha. Ia Krishnai dolong baita bilsi ong·ase, be·sree donga. Dake mingna garikora bang·e watja. Jam ong·a. Samtangtangchike watja, uchini re·bako watode, iachiniko dontongata. Iachiniko watode, uchiniko dontongata daka. Da·ode ia gita jakra gita gital dolong tariengjok. Bang·ade. Kongken daren dakplengaha. Niatbo uchiko, uchiko, uko. Saura? Sawa, babu? Sawa? Da. Man·angengaha, dolongkoba tarie matchotangaha. Ia, battery-ni rickshaw-rangan bang·a, dakple Krishnai, Dudhnoi dakprangode. Gamra gamja. Ya, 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 Krishnai dolongde dakaro. Iandake one way tarisa donani gimin jam ong·engjok. Ya, gita tariengachim jakasi gita. Oh, jakra gita ne. Jakra gita dolong. Kacha uchini daken. Iano manoba crack dongarangode. Ia chudoe tarigipao. Oh, chi matchotangengaha da·ode taria. Mai mingachim ia chibimakora Damringma. Damringma maiba ine mingachimkon jam. Resuchini jokbagipakon oera. Battery gari. Dakple jam ong·ara. Da·ode chinga Krishnai sokjok, Krishnai-oniko dokan ge·saniko chinga mingsa bostuko sing·e nina sikenga. Ia Turachini na·simang Trian Bubble C inakgipakode nikengenba mo. Ua channel-ni nokgipa, angni jonggipan. Dakemingna bia iniko gimbal sing·atenga. Ia Krishnai-o banoba dongama dongjamo offline palarang inemna. Online order ka·achimnakon namja namjako man·ana. Unigimin da·o Dudhnainiko sing·atachim. Dudhnaiora da·o dipete dongja, anga an·tangde nikkuja, unigimin Krishnai-o dongnaba donga inemna aganata. Unigimin da·o angaba sing·e nina nangenga. Aro an·tangba ra·na nangenga aro unigimin sing·jolna nanggen. Gimbal video stabilize ka·gipa. Oh, uno donga gita nikachim anga, banoba. Dongjana. Ring light-rangko palani gimin dongsisa dake nikachim. Dongja. Dam rakani gimin ra·bajana bisongde. Agia re·bajok, sokbajok, da·ode. Uchide uan Goalpara, Bongaigaon. Iachide ia nang Agia Rongsai sokanggnok. Tikrikilla. Ia gitade. Iade Agia town. Ia gitaba ian namna Goalpara, Bongaigaon. Ia gitade ian Rongsai, Tikrikilla aro Phulbari giparang gita sokangakonde gitade na. Phulbari. Da·ode ia Agiaoni adita meter-rang re·banemnan Rangsaparachina re·gipa ramaona sokangenok. Jungle Kolbang Auto. Ikon minga Jungle Kolbang Auto chingade. Bang·bebea dakgipa Agia Goalparaode ia Jungle Kolbang Autode. Uarangban ua bolsa. Ia uban bolsa. Bang·jajok sokna. Ia Agiaoni re·bae adita meter-rang re·banemingna Jakrachipak napna nanga. Ian ong·aijok. Oise ia gitan da·ode Jakra gitan napaenok. Way to Rangsapara, cleanliness village, 2 kilometer ahead. Dongana. Ia gitan Rangsaparachina re·gipa. Ia dakgipa auto, philphili, rickshaw. Aiao noksik nokkam gimikchin sokna man·jok da·ode. Songchi nokchiba indigen maikoba majakoba ra·ina nangoba ian dakgipan choliaijok da·ode. Plain jolode, deba a·bri jolosa man·dika dakgiparangara. Iano plain jolode noksik nokkam aiao. Gimikchin sokaijok da·ode. Ya. Sokaijok da·ode. Ia ramaoni Jakasichina re·skana nanggnok da·ode. Da·ode ianonide Jakasichi napskana nanggnok. Ia chi. Welcome to Rangsapara, 1 kilometer ahead. Acha. Ianoni kilometer 1 dongkuengana Rangsaparaona. Wah, block-ana de, gas plant. Ba, gate-ba tariaha da·ode. Ba, cleanest village Rangsapara ine see donjoke da·ode. Au, speed breaker-ba ba, sua, bang·manchara speed breaker-ba. Aro ian ge·sa dongtaijok. Aiao. Gate-ta bure banai dise. Oh, gate-ta bure banai dise, ei. Dege rongtale dongani a·selba government-ni scheme-rangkoba man·pilenga bisongde da·ode. District-ni gita dakchakako man·aming, Assam government-ni dakchakaniko man·aming, ian mingsaro songko nokko rongtale an·tale rakkiani chiban dake dingtang dingtang development-rangko man·a. Uni gimin ian an·ching sakantinaba message, songko nokko rongtale rakkianide. Jok, ian Rangsapara songde ong·aha. Iba da·o gari park ka·emingna, je biaprangchin re·na nanga, re·angainok nina. Songkosa nidilatainok. Angade mikkang mesokjohane. Oe. Wara. Speed breaker ge·sana taijok aro flag-rangkoba songe donako nikengjok, bangjok. Aiyo. Sokjok da·ode Rangsaparaona. Nikno da·alde garirangan dongkuja, sokjok da·ode. Iachi gari park ka·ani aro Rangsaparani skul. Da·alde garirangan bolgnisan ong·kuenga. Mikka wanirangni selba sokbatokjakon. Ong·jaode ia bakra gimik gapchipaene garirangan. Ian skulni playground-ba ong·jola aro nina re·bagiparangna garirangni parking-ba ong·jola ia. Nibo biaprangko maidake nikamo. Uan gilja nok. Chinga sokde sokjokchim da·o, mikka wanigimin, ia, barendao mikka chake dongsrangjok. Sokba soka, mikkaba wadaksrangjok. Mikka wanigiminan manderangba da·alde re·bagiparangba bang·brejanakon. Unbaksana mikka namkalo re·baeming da·o soka joljol inoba mikka wae rosrangjok. Jeba ong·china mikkako sengemingna na·simangnaba mesokatgen mo. Niangaibo. Ian Rangsapara A·chik Baptist Church. Bengna ichi uni sambengo gital rikengakon. Dustbin-koba ino silpret tangako done ra·enga. Kangaroo-ni. Ia noktopko nape nikna to. Indiba skanggipa inon aganenga, please remove your shoes. Unigimin, okay, mona, gadoang to. Hai. Kaisa mau sija tengep? Kaisa mau sija? Borang.